Нӕ горӕты ныр сабыр цард ӕндидзы. Йӕ уынгты адӕм сӕрибар ӕмӕ ӕдасӕй змӕлынц. Фӕлӕ уавӕр 1990 азы бынтон ӕндӕр уыд. Абоны аив уынгты уӕд боныгон дӕр тӕссаг уыд цӕуын. Гуырдзыстон горӕты хсӕвӕй-бонӕй хстой нысанмӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ нӕ ног историйы сӕрмагондӕй фӕхицӕнгӕнӕн ис 1991 аз. Ацы аз уӕлдай нысаниуӕгджын у, уымӕн ӕмӕ дзы алыварсонӕй дӕр зыны нӕ адӕмы ӕнӕбасӕтгӕ удварн ӕмӕ ӕгӕрон хъомыс. Гуырдзыстон хъавыдысты ӕвӕстиатӕй Хуссар Ирыстон ныртхутӕг кӕнынмӕ. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ та театралон фӕзуаты нӕмгуыты бын нысан кодтой бӕрӕгбон. Нӕ ног историйӕ Хуссар Ирыстоны уый ппӕт хабӕрттӕ уыди, уый ппӕт зӕгъинӕгтӕ исымӕ цӕнӕма дӕр кӕронмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕуыдзыстӕм никуыд боны. Бирӕ чингуытӕ фыст ӕрцыди, бирӕ литературон цыдӕр архайдта, хабӕрттӕ иуылдӕр. Бирӕ мысинӕгтӕ ис, фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, иуӕй-иутӕ-иу бынтондӕр раст-иу фыст не рцыдысты, иуӕй-иутӕ-иу куыд кӕмӕндӕр куыд пайдаджындӕр уыди, афтӕ-иу сӕ рафыстой нӕ историйы хабӕрттӕ. Фӕлӕ ис ахӕм фарстытӕ историяйы, кӕдонӕн аивӕн нӕй гӕнӕн ис тыххӕй. Уӕлдайдӕр уыцы хъӕбатыры азты йӕхи куыд ӕвдыстой аивады кусджытӕ, нӕ аивад. Зӕгъын ӕй хъӕуы, аивадӕн уӕззау рӕстӕджы тынг стыр нысаниуӕг уый тыххӕй мӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ саст куы вӕййынц, мӕ масты мидӕг куы вӕййынц, уӕд сӕ цыдӕр тых сын хъуамӕ уа, цыдӕр хъару сын хъуамӕ фӕзына сӕ риуы мидӕг. Мӕнгӕй мӕнӕ хъуаджы Фыдыбӕстон хӕсты нӕхъӕн фронтытыл бригадӕтӕ нӕ зылдысты, мӕ сын кӕм зарджытӕ кодтой, кӕм сын кафгӕ кодтой, цӕмӕй сӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, баивой дух уӕлӕмӕ скӕной, уый тыххӕй. Мӕ мах аивады кусджытӕ дӕр сӕхи ахӕм хъӕбатырӕй мӕ рӕсугъдӕй равдыстой. Уыцы рӕстӕджы ахъуыды ма кӕнут, горӕт бынтон блокадӕйы уыди, нӕджы рухс уыди, нӕджы газ уыди, нӕджы дон уыди. Алы ӕхсӕв нӕ хстой фӕйнӕрдыги гуырдзиаг хъӕутӕй. Мафтӕмӕй 1992 азы нукбоны ӕхсӕвты нӕ площадыл мит уӕрагмӕ ӕмӕ афтӕмӕй сарӕзтой джазовый концерт ӕмӕ джы хайад истой Джиоты Джанле, Харебаты Вадим, Ӕлборты Владимир нӕ лӕппутӕ. Мӕ мӕнӕ движок баиу кодтой мӕ рухс ӕмӕ инструменттӕ сӕ уый тыххӕй. Концерты рӕстӕджы, куыд ма хъуыды кӕнын, афтӕ елка лӕууыди площадыл ӕмӕ Нива ӕрбассыди мӕрдты рухсагӕд Джиоты Алан парпат кӕй хуыдтой ӕви ӕмӕ Нива уыди ӕзаг иуылдӕр къанфеттӕ ӕмӕ подаркатӕй сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ байуӕрстой сӕ, ӕрбакалдысты сывӕллӕттӕ уым чи уыдысты, нӕ сӕвӕрдтой горӕты бынтондӕр ницы хӕсты йеддӕмӕ. Хаусы концерт уыди стӕр диссагон хабар. Мӕ маджестей чи хуыздӕр стих разырдтаид, чи хуыздӕр ӕмзӕвгӕ, чи хуыздӕр акафыдаид. Хъазӕг уыди уыцы рӕстӕджы. Уӕд-иу афтӕ пъадарка нӕ, фӕлӕ никуыдӕр ӕй нӕ ахъуыды кодтаиккат, фӕлӕ уӕлдайдӕр чызджытӕй куыд уӕд радтой автоматӕй иу очередь саразын. Ахӕм хабӕрттӕ уӕдӕ уыцы рӕстӕджы Вадим Харебаты ныффыста диссаджы зарӕг Ирӕттӕ размӕ кӕс абоны бонмӕ дӕр нӕ зын хъуыддӕгты, нӕ уже сабырдзинады хъуыддаджы сӕрды мидӕг спорты хайад уа, сфӕндыд уа, хӕусы зарӕгӕ байзаг кӕны адӕмӕн сӕ риутӕ, сӕ зӕрдӕтӕ хъӕбатырдзинадӕй сӕ уӕлахиздзинадӕй. Йӕ хъӕбатырдзинады алчидӕр зоны, ӕмбисондӕн баззади ам дӕр, Абхазы дӕр, алкуы дӕр. Фӕлӕ йӕхӕдӕг йӕхицӕн уӕлдай ӕддӕ ницы спайда кодта. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕд ӕвзонгӕй амарди, фӕлӕ хъӕбатыр кӕй уыд, иуыл зӕгъын дӕр, дыууӕ зӕгъын дӕр нӕ хъӕуы. Алан Джиутӕн загъта, зӕгъгӕ, дам, хъӕуы ахӕм саразын. Акция куыд фӕзӕгъын чӕви. Нӕ знагы фыдӕнӕн дӕр. Уазбӕдӕм нӕ зард хъуысы. Ирӕттӕ размӕ, хей, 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 бацӕппӕзмӕ. Ирӕттӕ размӕ, хей, хей! Ирӕттӕ размӕ, хей, хей! Эй, бӕрцӕ фезмӕл, фезмӕл, хъайтар! Загъта Харебаты Вадимӕн, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ, дам, нӕ лӕппутӕ дӕр бафӕлладысты алы ӕхсӕвӕй ашы иугӕнджон фыдӕбӕттӕй, ӕхстытӕй, хӕстӕй. Мӕ кӕд, дам, дӕ бон у, уӕд ма, дам, исты ахӕм фадат бакӕнӕм, цӕмӕй сын сӕ зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кӕнӕм нӕ горӕтӕн дӕр, нӕ горӕты сывӕллӕттӕн дӕр ног азмӕ. Мӕ мах ын загътам, зӕгъгӕ, рухс нӕй, мӕн уартӕ, мӕ дам, уый самал кӕнджысты. Лишь бы, дам, сымах исты сархайут афтӕ, цӕмӕй сӕттӕуат, мӕ рухсы тыххӕй, дам, тыхсгӕ ма кӕнут. Мӕ сарӕзта, хевӕд ӕфсӕддонтӕй ӕрбахастой, хевӕд хӕусы дизель кӕй хонынц, ӕви мӕ уый дӕр дард сывӕрдтой, бонсу тынг хъӕлӕба кӕны мӕ сӕмӕй ма джизар ма кӕй. Вот. Мӕ бай кодта мӕ херӕн уый кусы йӕ сарӕркъайӕ, фӕлӕ иуӕй рӕстӕджы куы фӕсивӕд, та рухс ахуыссыди мӕ та хъӕлмӕ кастыстӕм, шалмӕ та заправка кӕнджысты, фӕлӕ та куы заправка, та куы сыгътой, той концерт дарддӕр ссыди. Хӕстон дуг йӕхион кодта, уавӕр та карзӕй-карздӕр, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны тохы ма аивад кодтой ӕмдзу. Аивады къабазы архайджытӕ-иу куыддӕр карз тох фӕсабыр, афтӕ атагъд кодтой сӕ репетицитӕм. Ирыстоны рӕстӕг мылазон уыд, ӕмӕ алыварсонӕй дӕр хъуыд размӕ цӕуын. Гъеуӕд Джанли Джиоев ӕвсы ансамбль квартет уыди, ӕмӕ мӕнӕ хам телевиденийы мах ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ репетици кодтам, ӕмӕ уазал уыди, ам ам фезмӕлӕн дӕр нӕ уыди. Цалынмӕ рухс уыди, уӕдмӕ иуӕдтой сӕ инструменттӕ. Еттӕм ам рухс дӕр нӕ уыди, афтӕ мӕ репетици кодтой уазал. Фӕлӕ загътой, нӕ хъуамӕ уыцы концерт вӕрд ӕрцӕуа, уый тыххӕй ма горӕтӕн сӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ ног азмӕ хъуамӕ истӕмӕй бахъазӕг кодтаиккой. Уыцы концерт принципиалон нӕмӕнгӕ аразгӕ кӕнын хъуыди. Иу хатт Ленинграды уыдтӕн, уӕд нӕма Ленинград хуыди. Мӕджы ис музей истории Ленинграда, мӕджы уыди рояль Шостаковичы. Мӕнӕ 2008 азы се концерт сагъта Гергиев. Хӕуи хӕусы роялы фыст ӕрцыди хӕусы рӕстӕджы. Мӕ фыццаг хатт куы хъусын кодтой, уӕд репродуктортӕ сарӕзтой немецӕрдӕм, сӕ акъоптырдӕм. Мӕ хъӕрӕй сывӕрдтой. Мӕ горӕт марди блокадӕйы уӕртӕ хормагӕй мардысты. Ӕмӕ уыцы концерты фӕстӕ бирӕ састдӕр немыцы офицертӕ хӕуимӕ зырдта, мӕнӕ музей чи кусы, уыцы сӕ экскурсовод. Мӕ немыцаг офицертӕ, казалось бы, мӕнӕ уже гыццыл ма хъойын бахуыр кодтой Ленинградмӕ, мӕ ралыгъдысты фронты сӕрты советон ӕфсӕддонтӕм. Нӕ пълены сӕхи радтой. Мӕ цӕ куы бафарстой ма сӕмӕ суӕд, уӕд хадон афтӕ махтам шы фехъуыстон, уӕдта мӕ бамбӕрстон, ӕмӕ ахӕм музыкӕ чи фыссы, уыцы адӕмӕн рамбулӕн нӕй гӕнӕн уыцы адӕмӕн, уыцы адӕмӕн, уыцы нацийӕн фембӕлд гӕнӕн нӕй. Ма афтӕ зӕфтӕн хъӕлӕмӕ мах дӕр шы нӕ фыдӕбӕттӕ бавзӕрстонмӕ ахӕм рӕстӕджы, ахӕм концерттӕ чи кӕны, ахӕм хабӕрттӕ чи кӕны, ахӕм зарджытӕ чи фыссы, уыцы адӕмӕн фембӕлдгӕнӕн нӕй, уыцы адӕмӕн хъуамӕ ӕрмӕст рамбулой. Мӕ абон мӕнӕ нӕ ис нӕ зӕрдӕйы тыхы фӕрсы, нӕ адӕмы тыхы фӕрсы, нӕ республикӕ дӕр, нӕ сабыр сырдтӕ, мӕ абон ничи хӕй. Хсталы хсӕв дӕр уыди. Мӕ диссаг дӕр ӕви мӕ уым музыканттӕ мах чи уыдыстӕм, чидӕриддӕр уым уыдыстӕм. Сӕвиттонӕн Аркади Сиукъаты ОМОН-ы службӕ кодта, уӕд Владимир Алборов, Бетховен зӕгъай, иннӕтӕ лӕппутӕ мӕ изӕры бонӕй афтӕ репетици кодтой мӕ изӕры та иу ӕртӕ чи йӕ баррикадӕ ма ссыди, чи йӕ хӕст ма ссыди, чи мӕ та райсом тымбыл сӕ кӕрӕдзи ӕрфарс-бафарс кодтой, хо ничи фӕсӕфи, хо ничи хабар у. Афтӕ уыди нӕ сӕрд. Нӕ музыкалон культурӕ хъӕздыг у, сӕуӕхсидау дзы чи сӕрттывта, ахӕм сфӕлдыстадон гоймӕгтӕй. Хӕрзӕвзонгӕй музыкалон тыгъдады аккаг бынат бацахсын кӕмӕн бантыст, уыдонӕй сӕ иу уыд Сагкаты Валери дӕр. Аивады диссаджы кусӕг дӕр уыди Сагкаты Валера. Валера мах бинонтӕм тынг ӕввахс уыди, уый тыххӕй ӕмӕ гыццылдӕримӕ зонынц. Мӕнӕн мастӕггаг ӕфсымӕр Леонидимӕ ахуыр кодта музыкалон хаххы училище, ӕфсадмӕ дӕр иумӕ ацыдысты, уый фӕстӕ дӕр иумӕ архайдтой, иумӕ ацыдысты Тбилисы консерваториямӕ, фӕлӕ нӕ бахадысты, мӕгуыр ирон лӕппуты уым афтӕ аслантӕй нӕ уагътой бахауын, нӕхсаджынӕй. Ӕмӕ тынг ӕввахс уыдысты. Махмӕ хӕдзары тынг арӕх уыди. Можно сказать, алы бон дӕр цалынмӕ иумӕ ахуыр кодтой, алы бон дӕр уыди махмӕ. Райста-иу гитарӕ ӕмӕ-иу зарыди, зарджытӕй уникалон хъӕлӕсӕн уыди, йӕ диапазон, диссаджы диапазон уыди йӕ хъӕлӕсӕн. Куыд ӕмгар, уисӕгӕй дӕр ӕмгар уыди, ӕнӕхин. Никӕмӕй никуы не спайда кодтаид йӕхицӕн, фӕлӕ дын йӕ зӕрдӕ дӕр балӕвар кодтаид. Иу ахӕм сӕвиттон ӕз вибромашинӕ иу рӕстӕджы куыстон къамсоргӕй. Ӕмӕ Валерайӕн та йӕ мад амарди, мӕ рухсагӕд. Дыууиссӕдзӕм бон дӕр ын ацыди, фӕлӕ афӕдзы бон нӕма нӕ уыди. Ӕмӕ цыдӕр бӕрӕгбон уыди, мӕ мах сфӕнд кодтам, цӕмӕй нӕ организацийы заводӕн мӕн афтӕ культурон изӕр саразӕм. Мӕ нӕхицӕн дӕр ансамбль уыди, мӕхӕдӕг дӕр сагътон, нӕхӕдӕг дӕр нӕхи вокально-инструменталон ансамбль нӕ уыди, фӕлӕ ма ноджы кӕйдӕрты фӕхуыдтам, уым цыдӕр чызджытӕ музыкалон училище зарыдысты, мӕ Валерайы дӕр. Мӕ куы фӕхуыдтон, стӕй ахъуыды кодтон, ай куыд ми гӕнӕн афтӕ ферох мӕ йӕ зианджын мӕ сӕмӕн загътон ахӕм хабӕртты мӕ бӕргӕ ма йын загътой ма ӕрбацу, фӕлӕ уый кӕнӕм дӕр рацыди, уӕд уыцы рӕстӕджы сотовый телефонтӕ нӕ уыди мӕ. Ну, куыд уыди, вечер уыди, уыди, уалынмӕ ӕрбацыди уый дӕр гитарӕимӕ. Мӕ ӕрбацыди, мӕ зарыди. Йӕ хӕс сыххӕст кодта, ахӕм адӕймаг уыди. Йемӕ хӕст куы байдыдта, уӕд алкӕмӕн дӕр зын уыди, цы зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ аивады кусджытӕ бынтондӕр сидзӕрӕй баззадысты. Уый тыххӕй ма сӕ аивад кӕй кӕмон дӕфта аивадмӕ хабӕрттӕ. Мӕ Валера тынг зын сард кодта. Фӕлӕ уӕддӕр хӕусы Хуыцауӕн лӕвӕрд уыди усы диссаджы хъӕлӕс ӕмӕ цыдӕриддӕр, кӕмдӕриддӕр хъуыди йӕ архайд алыхатт дӕр нӕ фӕзивӕг кодта. Мӕнӕн бирӕ уыцы рӕстӕгмӕ зӕгъгӕтӕ фыст уыди, ӕмӕ иуӕй-иутӕ даже Валерайы хъӕлӕсӕн фыст уыдысты. Ӕмӕ иу хатт афтӕ сфӕнд кодтон, уый уыди февралы 1992 азы. Мӕ сӕ мӕ хӕдзармӕ фӕхуыдтон, уый дӕр йемӕ ма ӕрбацыди Сиукъаты Аркъади, уый дӕр номджын музыкант у. Ӕмӕ нӕ хӕдзары цӕмӕй уыцы ӕмдзӕвгӕтыл зарӕг скӕна, уый. Ӕмӕ уӕд рухс нӕ уыди. Талынгдӕр кодта, мӕ ӕхсынтӕ байдыдтой, мӕ мах уый тыххӕй кӕмӕйдӕр ракуырдтон хуымӕтӕджы мӕнӕ магнитофон батарейкӕтыл. Мӕ хӕумӕ ныффыстам хӕусы зарджытӕ. Ӕмӕ цы зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы йӕ качество тынг дзӕбӕхдӕр нӕ уыди, фӕлӕ фыст ӕрцыдысты. Мӕ джиу зарӕг уыди мӕнӕ цы хеуӕдмӕ уже лӕппутӕ фӕзиан сты хӕсты, фӕмардысты ӕмӕ кӕдон пятый школӕйы ныгӕд ӕрцыдысты хӕудонӕн сӕ ном уыцы зарӕг. Мӕ Валерайы хъӕлӕсӕн специально фыст уыди мӕнӕн. Мӕ афтӕ зӕрдӕ бынӕй азарыди, мӕн хуыздӕр чи уыдаид, чи азарыди, ахӕм ничидӕр нӕ уыдаид. Ӕмӕ стӕй Валера афтӕ ӕмӕ фыстӕй, дам, уый нӕ бӕзджын ис, ӕмӕ дам искуы равдисӕм телеуынынад кӕнӕ та радиойы. Мӕ дам, мӕнӕн зонгӕтӕ ис Цӕгат Ирыстоны, уым телеуынынад дӕр, радиокомитеты дӕр, мӕ дам, уырдӕм ма ӕмӕ дам, уым дзӕбӕх запись кӕнӕм. Мо афтӕ базыдтам мӕ. Дыууӕ боны фӕстӕ ӕз мӕ Аркади Сиукъаты ацыдыстӕм уырдӕм. Нӕхи хъуыддӕгтӕ. Мах загъта, махимӕ расымӕ. Цыдӕр хъуыддӕгтӕ уыди, мӕ фӕфӕстӕдӕр кодтам. Дыууӕ боны фӕстӕ уый рацыди. Куысты Гримӕ мӕ йӕ хабар тӕрсыди зӕйы бын. Фӕмардысты сӕ дыууӕтӕ дӕр. Мӕ мах уый куы базыдтам, уӕд шокы уыдыстӕм, ӕз дӕр ма Аркади дӕр. Фӕстӕмӕ чъырӕй мӕм аздӕхӕн дӕр фадат нӕ уыд, уый тыххӕй мӕ уыцы рӕстӕджы нӕ зоны ахӕм ӕвӕццӕгӕн гыццыл зӕххынкъуыст дӕр уыди, фӕлӕ нӕхъӕн фӕндаг иуылдӕр зӕйтӕ езӕг. Мӕ насыгъдӕг кӕнын дӕр нӕ уыди, уӕд уыцы рӕстӕджы Уӕрӕсейы дӕр хицауад нӕ уыди, мӕджы хицау нӕ уыди, оперативон чидӕриддӕр уыцы хабӕрттӕ фезмӕлдаид, уый. Мӕнӕн ӕхсӕн дӕр нӕ уыди, цы ми бакодтаиккам. Фембӕлдыстӕм Аркадийӕ, фӕмаст кодтам. Фӕкуыдтӕн, хӕусы, нӕ къухы ма хӕусы запис баззади, кӕсы ныффыстам, мӕнӕ мӕ хӕдзары вӕд, евӕд. Ӕмӕ афтӕ сфӕнд кодтам, зӕгъгӕ, йӕ номӕн лӕггад уӕддӕр бакӕнӕм, ацыдыстӕм телеуынынадмӕ. Мӕн базонгӕ кодтой Тъорчиты Эммӕимӕ, Мӕн бамбарын кодтам хабар, куыд ус иу. Ӕмӕ нӕ стӕй уый та ажурын кодта радиокомитетмӕ. Уырдӕм ныццыдыстӕм, цӕмӕй йӕ номыл передача саразӕм. Уый сызыдтам йӕ фӕстаг передача. Хӕусы зарджытимӕ фӕстаг хатт ма гитарӕ къухы куы уыди, мӕ куы зарыди хевӕд. Ӕмӕ уым фембӕлдыстӕм Балаты Ритайыл, Уый нӕ базонгӕ кодта Гиго Цагараевимӕ ӕмӕ уым передача сарӕзтам. 1995 азы удцырынгӕнӕн концерты хайадисджытӕй сӕ иу уыд Сагкаты Валерий. Уӕд уый ӕнхъӕл чи уыд, ӕмӕ Валерийӕн сценӕмӕ йӕ фӕстаг рахызт кӕй уыд. Хъысмӕт йеддӕмӕ чи зыдта, мӕй ӕмӕ цалдӕр боны фӕстӕ Валерий зӕйласт кӕй фӕуыдзӕн. Валерийӕн ӕдӕппӕтӕй рацӕрын бантыст 41 азы. 1995 азы 16 февралы фӕцӕйцыд Цӕгат Ирыстонмӕ, фӕлӕ бынатмӕ нал фӕхӕццӕ. Валерий нӕ уыд хӕстон, фӕлӕ зынгзӕрдӕйӕ тох кодта культурон къабазы. Хӕстон дуджы та уый стыр ахъаз уыд адӕмы удварн хъахъхъӕнынӕн. Валерий йӕ мӕлӕт дӕр ссардта йӕ ног зарӕг фыссынмӕ цӕугӕйӕ фӕндагыл. В зимнем школьном дворе в путь прощальный ребята погибшие. Здесь блокады кольцо И стареет лицо. И забыты весны, ночи светлые, И лежат на снегу, строгий, как на чеку, Без цветов, без свечей, неотпетые. Ну почему опять судьба подводит, Что лучшие товарищи уходят, Что оставляют нас тяжелым долгом Идти по их немеркнущим дорогам. Ну почему стечения суровы, Что девушки их молодые вдовы И матерей надежды обманули, Что не смогли их уберечь от пули. Диссаг та уый у, ӕмӕ уыцы хабар куы рцыди, сӕ бон фӕмарди, уӕд йӕ гитарӕ махмӕ хӕдзары баззади. Хиндӕр уым лӕууы афтӕмӕй. Ӕмӕ мӕ мад хӕдзары уыдис, дӕр ӕфснайдта. Мӕ дӕр къӕрцц фӕцыди. Мӕнӕй нӕ бамбӕрста, цы уыди. Фӕлӕ стӕй куы ркасти, уӕд разынди мӕ хӕусы бон, йӕ амӕлӕты бон, йӕ амӕлӕты секунды, йӕ хӕусы гитарӕ, йӕ струна аскъуыди. Мӕ херен дӕр хӕуынӕн лӕууы нӕ хӕдзары, фиссӕны. Валерайы настройкӕгонд нӕма дӕр гитара. Мӕ усы струна афтӕ ӕвӕры. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕвнӕлд дӕр ӕм ничи кӕны, сӕдгӕ дӕр ыл ничи акодта. Афтӕмӕй лӕууы йӕ номыл. Валера уыдис ӕгайдӕр адӕмон артист, адӕмон. Уымӕн лӕгъстӕ кӕнын нӕ хъуыди, мӕнӕ ма рацу, мӕнӕ ма барӕсугъд кӕнӕм, мӕ ма исты тазар. Алхатт дӕр уыдис ӕддӕ. Сфӕнды настроенийы ма уыдаид, сфӕнды зын уавӕры ма уыдаид, уӕддӕр. Ӕмӕ стыр бузныг уыдонӕн, кӕдоны йӕ ном уӕдӕй фӕстӕмӕ ссардтой уым, йемӕ цы лӕппутӕ уыдысты, Бонвӕрноны лӕппутӕ, стӕй иу хатт нӕ ӕртымбыл кодта Хӕусы Торчиновӕимӕ дӕр фалиавӕд службӕ кодтон ӕз, ӕмӕ нӕ Цъелиуӕны нады передачӕйӕн йӕ номыл. Ӕмӕ джы уыдысты ӕз, ме фсымӕр астӕуккаг Леонид, Харебаты Вадим, Харебаты Тимур мӕ Гуычмӕзты Гога. Бонвӕрон. Мӕ хиуӕттӕрыл фӕзырдтам, куыдӕй зыдтам, сӕхӕмӕй зыдтам, афтӕ. Уый фӕстӕ хам Чъребайы дӕр федтат сымах цалдӕр хатты йӕ номыл концерттӕ сарӕзтой, стыр бузныг, чи сӕ сарӕзта, уыдонӕн. Ӕз афтӕ фехъуыстон мӕнӕн Пионерский паркы хъуамӕ цырт сывӕрой, афтӕ хабар дӕр уый хорз хъуыддаг у. Мӕ гӕсгӕ ныры хицауад, мӕ президент стыр дзӕбӕх ӕркасти курдиатмӕ. Мӕ мӕ уырнысты уыцы хабар дӕр сыххӕст уыджын. Мӕ Валерайӕн та йӕ хӕусы лӕггадӕн бакӕнджыстӕм мах, сӕмӕ рух ма кӕнӕм. Ӕмӕ хъӕлӕс алыхатт дӕр мӕнӕ ног ӕвзонг сдӕиддӕр зарынмӕ бӕллынч мӕ тырнынч уыцы сывӕллӕттӕ рӕзынч хӕумӕй сӕвиттон куыд исой мӕ хӕуи хуызӕн курдиат куыд у, уый цатиуыл дӕр. Валерийы мӕлӕтӕй дзӕвгар рӕстӕг рацыд, фӕлӕ цӕры йе сфӕлдыстады фӕрцы, йӕ диссаджы аивады руаджы йӕ адӕмы зӕрдӕты. Ӕмӕ азтӕ куыд ивгъуыйынц, афтӕ ахадгӕдӕр кӕны нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны культурӕйы къабазы чи уыд, уыдон ӕвӕллайгӕ арфӕйаг архайд.